Aujourd'hui, on a la nouvelle Golf GTI en version 230 chevaux avec différentiel et on a le droit de la découvrir pendant quelques tours sur le circuit Paul Ricard. Donc on va pas perdre de temps et on va tout de suite y aller. La GTI est de retour. Et si les propriétaires de Golf ne sont pas nécessairement des aficionados du circuit, notre version performance est un engin destiné aux plus exigeants des pilotes. D'abord parce que son 4 cylindres turbo de 2 litres gagne une dizaine de chevaux et une plage d'utilisation plus importante pour ses 350 Nm de couple, mais pas uniquement. Outre les 230 chevaux, ce qui caractérise cette version performance de la Golf GTI, c'est son différentiel autobloquant à l'avant. C'est un système Haldex électronique, mais qui est extrêmement efficace. Quand on est dans des gros angles de braquage comme ça et que le différentiel s'enclenche, on sent tout de suite que le museau est tiré et on se sort des courbes avec une facilité qui est déconcertante. Ce système, baptisé XDS, peut en effet envoyer 100% du couple sur l'une des roues avant, agissant comme un véritable autobloquant et supprimant presque totalement le sous-virage à la réaccélération. Ajoutez à cela un freinage mordant et endurant, une direction précise et des changements d'appui très vifs et vous obtenez un engin particulièrement réjouissant. Sur circuit, c'est vraiment un super jouet cette Golf GTI. Avant de rentrer au stand, on profite d'un moment de calme sur la piste du Driving Center pour détailler cette nouvelle mouture de GTI. Le constructeur est parvenu à moderniser la ligne tout en donnant l'impression de ne presque rien changer. L'air de famille avec la génération précédente est donc indéniable, mais les nouveaux détails restent nombreux. À l'avant, c'est évidemment le liseré débordant de la calandre jusque dans les phares qui frappent. À l'arrière, on note surtout les échappements prenant place de chaque côté du diffuseur. D'une façon générale, les lignes taillées à la serpe confèrent à la GTI une sportivité discrète. Et pour distinguer cette version performance des GTI classiques, il faudra avoir l'œil, car l'un des seuls détails qui l'a trahi, c'est le logo GTI ici sur les étriers de frein. Même le moteur ne met pas particulièrement en avant sa musculature plus fournie. À l'intérieur, l'ambiance est un grand classique de Volkswagen, sobre, bien construit et plutôt flatteur au toucher, mais pas vraiment funky. On retrouve évidemment avec plaisir le traditionnel tartan recouvrant les sièges, mais il s'agit bien de la seule note de fantaisie à bord. Qu'importe, la GTI s'avère fonctionnelle et agréable à vivre. Cette petite pause signe également la fin de notre visite sur le Castellet, pas grave car la Golf a plus d'un tour dans son sac. Ce qui fait la réputation de la GTI, c'est aussi sa polyvalence, donc on va tout de suite aller voir ce que ça donne sur route. Dans ce contexte d'utilisation plus classique, la Golf continue à impressionner. Elle se montre saine et efficace, particulièrement lorsqu'on la pousse à 80% de ses capacités. Elle est alors prévenante, précise et vive. Sous la pluie ou lorsque l'on pousse un peu trop le rythme, elle paye son embourgeoisement et met un peu moins en confiance qu'une mini-bombinette façon Ford Fiesta ST ou qu'une concurrente plus extrême comme la Renault Mégane RS. Par rapport à cette dernière, la Golf profite cependant d'un caractère bien plus modulable. On peut passer une journée sur circuit et sur petite route à attaquer. Et quand on veut rentrer chez soi en fin de journée, il suffit de repasser sur le mode normal ou confort, ce qui influe sur tous les réglages de la voiture et donne à la GTI des caractéristiques d'une Golf 7, tout ce qui est plus normal. Ce caractère de couteau suisse est à la fois le point faible et le point fort de la Golf. D'un côté, elle ne peut pas rivaliser avec des modèles plus spécialisés ou plus déjantés, mais grâce à cette polyvalence remarquable, la GTI peut être la seule et unique voiture dont a besoin un amateur éclairé. Un tour de force qu'aucune autre n'arrive à accomplir avec autant de brio, même si la Volkswagen Golf GTI le fait payer au prix fort.